Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. 15 letablisman ti pe ofer anviron 200 loportinite lanplwa dan premye lafwa sansibilizasyon lo lanplwa ki Minister pour Lanplwa e Servis Sosyal e son bann partner i organize dan distrik Grand Anse Mahé. Prezidan Ramkalawan i ganny plis detay lo nouvo faz proze gouvernans SRHS, HIV e SIDA avek Sekreter Zeneral SADC PF e Direkter Finans e Servis SADC, sa pandan en vizit kourtwazi. 207 etidyan i ganny zot sertifika apre ki zot konplet letid kot Lakademi Letid Biznes. Sa i enkli en premye group ki'n fer letid nivo diplonm dan zesyon resours imen. Sitiasyon dipen i retourn normal La Digue, la ki laboutik Glorious Bakery and Snacks i reouver. E aletranze, i kontinyen annan presyon enternasyonal pour ki i annan en lanket endepandan dan lanmor set volonter ki ti pe ofer led imaniter Gaza. Nou pas aprezan lo bann detay. Bann dimoun dan rezyon Was Mahé ki pe rod en travay in kapab al fer laplikasyon kot bann letablisman ki'n partisip dan premye lafwa travay rezyonal ki Minister Lanplwa e Servis Sosyal in organize pour sa lannen. Sa lafwa ti dan laplenn distrik Grand Anse Mahé. Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, in parmi bann viziter. Plizyer minister ek lazans gouvernman, ansanm avek plizyer group lotel ki annan propriyete oubyen ki zer bann letablisman touristik isi Sesel, in partisip dan lafwa sansibilizasyon lo lanplwa ki'n pran plas lo laplenn Grand Anse Mahé ozordi. Sa ti loportinite sirtou pour bann zenn rezyon Was Mahé ki napa en lanplwa, pour zot tant zot lasans parmi en gran varyete pozisyon ki ti pe ganny ofer laba. Departman Lanplwa, i toultan nou lobzektif pour desantraliz nou servis. E nou believe pour dir dimoun ki pa ariv kot Departman Lanplwa pour zot vin anrezistre e war bann loportinite travay, nou, nou bezwen ariv kot zot. So, la konmansman lannen, enn nou bann distrik ki nou'n swazir se Grand Anse, ki pou kouver bann distrik dan sa area pour nou anmenn sa servis kot tou bann lotel, bann gran lotel sirtou ki'n fek ouver, kapab showcase zot bann travay ki zot annan, bann loportinite. Apre osi nou annan bann servis ki pe raise awareness, par egzanp nou annan mental health la, ki pe raise awareness pour donn dimoun en pe stratezi e lenformasyon lo ki mannyer pour cope si zot annan difikilte dan lavi. Apre nou annan porsyon pension fund, parey nou dir, ki pe promot zot servis. E tou nou bann servis ki nou anmennen se pour sensitize dimoun, but at the same time donn loportinite travay. E mon war pour dir Grand Anse pe reponn byen sa lapel ozordi, from bann dimoun ki zenn ziska bann dimoun ki middle age, ki en pti pe pli vye, they are turning up, e zot in reponn nou lapel. I fer dezyenm lannen konsekitiv ki Departman Lanplwa pe organiz sa bann lafwa rezyonal ki Minis in dekrir konman en sikse, vi ki zot in ede pour redwir to lakantite dimoun ki pa pe travay dan pei. Si nou get nou to unemployment dan Sesel, pour le moman, i 3.2%. Letan nou gade 3.2% i ba, me selman pour nou bann zenn, i almost 10% ladan ki nou bann zenn pa anploye. Sa i trakasan pour nou, akoz i annan louvraz, e alor nou pe ekspekte sa to unemployment pour zenn i desann. I devret apepre dan 6. Me selman nou war nou pe fer progre, i dousman, dousman. Alor mon lapel i pour bann zenn ankor pour dir, la sirtou zot in fek sorti dan zot segonder oubyen pos-segonder, servi loportinite antre dan en karyer. I pa vedir sa karyer ki zot oule, me selman at least konmans antre dan en karyer, reste stab dan sa karyer, devlop zot avek zot bann skills ki zot annan, e zot a war bann loportinite ki vini anmezir. Ozordi mon le fer resorti, nou annan kat major lotel ki annan kantite louvraz ki pe showcase. Nou annan Cheval Blanc ki fek ouver, nou annan Kempinski ki pe showcase, nou annan Canopy ki pe showcase, e bann leres landrwa ankor ki pe showcase, Maya pe showcase ankor. E again, zot tou, zot desperate pour annan dimoun. E pour nou donn loportinite nou Seselwa premye pour pran louvraz, e parey nou konnen pour dir, in the event apre ki nou pa gannyen, nou bezwen rod travay etranze pour antre. Me again, again, mon pe dir, louvraz i annan, sirtou pour nou bann zenn. Annou pran sa loportinite la ozordi, konman nou, again, nou pe vin kot zot pour nou showcase bann louvraz. Deza, nou annan apepre 200 pozisyon ki nou pe rekrite pour bann Seselwa lokal sirtou. Nou pe rod manpower lokal, byen enportan. E pour ozordi, malerezman, lapli in vin zwe en pti pe troublefet, me kanmenm, nou annan lespwar akeyir en pti pe plis dimoun, petet dan ler ki swiv. Ou sinon, mardi, merkredi, nou pou partisip a lafwa ICCS. Donk, pour tou bann dimoun ki enterese konn en pti pe plis lo lamark e pe rod en travay, nou touzour la pour gid zot, pour ed tou dimoun e sirtou nou la. Pa ezite. Selman nou aprann zot lotel pou ouver ver lafen lannen, be la bann dimoun ki apply la pou bezwen esper lafen lannen pour travay, oubyen deza i annan bann pos ki zot kapab konmans travay de? Wi, malgre ki nou pe prevwar pour ouver lafen lannen, i annan bann pozisyon ki pe vini, ki dan le de, trwa semenn, le mwa ki swiv ki nou pou bezwen pran. Donk nou pe fer provizyon pour sa osi. Pour rezon mon'n vini akoz pour mon ganny en pti leksperyans dan travay, pour mon kapab devlop en pe mon bann skill dan travay. And pour mon debrouye dan lavi, pour mon kapab avans pli devan dan lavi. Ou dir nou fek fini SIT, ki nou war ou la ou pe gete louvraz kot lotel. Ki kalite louvraz ou pe rode? Pour le moman, mon ti anvi get pour bann lakwizin, oubyen nenport kalite lotel, nenport ki mon gannyen. Ki ou'n aprann SIT, akoz pa sa ki ou'n aprann? Well, mon ti aprann painting, decorating, well, painting li, i pa ti mon premye swa, but mon premye swa ti lakwizin, but mon pa ti gannyen, but mon'n, dan pas sa asize pour en an, mon'n prefere al fer sa one year course, SIT, painting, decorating. But mon'n devlop en pe, mon'n aprann en pe dan painting ek decorating. I ekspekte annan omwen trwa lezot lafwa parey ki pou fer Mahé, avek prosen ki pou fer Sant Konferans Enternasyonal an Zilyet, osi byen ki enn ki pou fer lo Praslin. Prezidan Ramkalawan in ganny plis detay lo nouvo faz proze gouvernans SRHS, HIV e SIDA, avek Sekreter Zeneral SADC PF, Boema Segoma, e Direkter Finans e Servis SADC, Yapoka Mungandi. Sa ti pandan en vizit kourtwazi yer apremidi, apre ki zot ti'n al dan Lasanble son bomaten, kot zot ti siny lagreman pour lenplimantasyon nouvo faz sa proze. Sa proze gouvernans SRHR, HIV e SIDA, in pran lefe depi le 1 Novanm lannen pase e pou ganny enplimante pandan en peryod 3 an. We had come here to actually launch a project in the strategic plan of the SADC Parliamentary Forum, and we're briefing the Honorable President on areas of mutual interest and concern for the region. One of the issues was around the whole issue of climate justice, that it is important to maintain a clean ecosystem for the SADC region, and that the priorities that are set out must be adhered to by heads of states and government of our countries. The other issue was also to look at issues of human rights and democracy and governance, that it is important for the liberties of our nations to be maintained, for the human rights of our nations to also be maintained, and it is important that a government such as Seychelles continues to be well governed, continues to provide for its citizens as we see it is, and therefore we are happy with the progress that we see with the country. 207 etidyan in ganny zot sertifika pandan seremoni graduation Lakademi Letid Biznes ki'n fer yer apremidi ICCS. Sa ti pli gran group dan listwar sa lakademi pour fini zot letid dan en lannen. Parmi zot ti osi premye group etidyan pour fer letid nivo diplonm dan zesyon resours imen. Sa seremoni ti asiste par Prezidan Larepiblik, Premyer Dam e serten minis, manm fanmir sa bann etidyan parmi lezot. 207 etidyan in ganny zot sertifika apre ki zot in konplet zot letid kot Lakademi Biznes, SBSA. Sa bann etidyan in konplet zot letid dan 10 diferan kour, parmi ti premye group etidyan pour etidye pour en diplonm dan zesyon resours imen, en kour 3 an ki ti entrodwir an 2021. Direkter SBSA, Josiane Bristol, in dir ki sa group etidyan i pa zis pli gran group dan listwar SBSA, me osi pli meyer. This graduating cohort is the best one ever. Let me give you a few statistics to prove this. Last year, in this very auditorium, we had 11 graduates from the full-time program and five from the part-time program graduating with the highest score of distinction. This year, we have another five from the part-time program and an astounding 31 from the full-time program graduating with distinction. Thank you. They do deserve a round of applause. Apard ki sertifika graduation, SBSA in osi donn sertifika etidyan dan sak seksyon ki'n fer plis zefor, etidyan ki'n perform pli byen, ek etidyan pli rezilyan. Natalie Pillay in ganny trwa pri, enkli pour pli byen performans, nivo diplom dan kontabilite ek finans, pri Lasosyasyon Teknisyen Kontabilite ek meday ekselans akademik. Vi ki premye etidyan dan listwar SBSA pour ganny en grad 96%. I feel very overwhelmed in a way, and I am very fortunate, and I am also very grateful. But these awards, they are just proof of the motto that I live by, which is hard work always pays off. So yeah, I am very happy and I am very proud of myself. And a heartfelt thank you to everyone who played a role in helping me achieve what I have achieved today. It takes a lot. Having a lot of consistency throughout the 3 years has been something that I have always practiced. It didn't come easy, to be honest, but I have always tried and I have always put my education as a priority above all else. And I also have the support of my mom, a lot of support from my mom, which has also played a role because she continuously motivates me, which has also helped me to achieve what I have achieved. And then a personal drive, knowing what you want to achieve and then working towards that. E ti Horisha Savi, en etidyan nivo diplom dan ladministrasyon ek zesyon biznes, ki ti ganyan Lakoup Prezidan. Se Prezidan Larepiblik li menm, Wavel Ramkalawan, ki ti prezant Horisha sa lakoup. Vreman fyer, of course. Mon pa ti pe expect, well, mon ti pe expect, selman at the same time, mon pa ti pe expect, i annan konpetisyon kot lekol, selman mon definitivman fer li. Ti en real hustle, mon kapab dir, mon travay dir, mon konnen mon merite, mon fer ta pour lekol, mon toultan praise SBSA, mon pou toultan met SBSA pli o ki tou keksoz, e mon konnen the best pour segonder ki annan later. It was really hard konmsi pour study and maintain the good grades. Apre osi mon ti chairperson pour Media Metrics, which is the media team for the school, and balancing both media and my schoolwork was really hard, but I did everything that I could, and SBSA i pa difisil li, selman si ou met ou konmsi ou motive pour fer li, ou pou definitivman fer li. Mon anvi study digital marketing akoz mon enterese dan social media, and of course mon anvi vin en entrepreneur, have multiple businesses, and yeah, I wanna be very successful, and I'm gonna be very successful. Pandan seremoni, bann SBSA ti perform plizyer sanson e bann nouvo diplome ti pe byen amize e selebre zot travay dir pandan sa dernyen 3 an. Ain't about how fast I get there. It ain't about what's waiting on the other side. Lazournen Mondyal pour Lasante i tonm demen e sa lannen i osi koensid avek lazournen pour bann travayer lasante. I annan mesaz sorti kot Minis pour Lasante, Parti LDS ek Parti US. Sa doub selebrasyon sa lannen i tonm anba tenm Mon lasante, mon drwa. Me isi Sesel, nou pli byen familye avek sa slogan Mon lasante, mon responsabilite. E sa Minis Peggy Vidot in dir, i konman le de kote en sel coin, zot enseparab, dapre Minis Vidot dan son mesaz pour sa lokazyon. E Minis i dir ki i depan lo nou tou pour kontinyen met lanfaz lo sa kote responsabilite. I azoute ki menm si nou en travayer lasante oubyen nou en pasyan, nou responsabilite i bezwen pas avan tou, fodre pa zanmen konpromet lo la. Minis Peggy Vidot i osi koz lo valorizasyon lenfrastriktir, montre respe, montre kooperasyon e konprenezon ki zot merite. Me an menm tan, Minis in dir ki bann profesyonnel lasante pa devret zanmen abiz lo konfyans bann ki bezwen servis swen lasante, zot satisfaksyon avek swen ki zot gannyen, zot leksperyans lo servis ki zot resevwar, zot sekirite, tousala i bezwen reste o sant dan tou sa ki zot resevwar avek servis lasante. Minis Peggy Vidot i azoute ki travayer lasante i bezwen premyerman annan konpasyon e okenn pasyan oubyen fanmir en pasyan pa devret pe soufer akoz bann fot, neglizans ou lenkonpetans. Dan son mesaz, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in koz lo nesesite pour selebre e rann omaz bann travayer lasante ki pe kontinyen donn sa lanmour e swen ki dimoun i bezwen. LDS in koz lo drwa pour piblik ganny en bon servis lasante, me in osi reafirm drwa bann ki donn swen lasante pour ganny sa sipor pour travay dan en lanvironnman ki sen e ki promouvwar zot lasante zot osi. LDS i ankouraz gouvernman pour mentenir sa nivo lenvestisman dan sekter swen lasante, etandonnen ki lavenir nou nasyon i depan lo la. E i kontinyen an dizan ki malgre bann defi ki nou'n fer fas avek, LDS i santi ki nou kapab fer bokou keksoz konman en nasyon kot i konsern sekter lasante. I pe alors demann tou dimoun pour krwar dan progre e pour travay e ranplas negativite par pozitivite. Apre, i annan en lot mesaz sorti kot parti United Seychelles ki'n reafirm son langazman pour siport bann travayer lasante e pour adres bann defi dan sistenm swen lasante isi. US i dir ki i debout an solidarite avek plizyer milyon dimoun atraver lemonn ki zot drwa pour ganny lasante i ganny menase. Konsernan tenm sa lazournen demen, US i dir ki sa tenm i met lanfaz lo drwa fondamantal tou endividi pour ganny akse avek servis lasante, ledikasyon, lozman, en travay e kondisyon lanvironnman desan e san okenn diskriminasyon. Mesaz US i met lanfaz osi lo son langazman pour defann drwa pour swen lasante e lit pour bann polisi e linisyativ ki promot akse iniversel avek servis lasante pour tou sitwayen Seselwa. Glorious Bakery and Snacks La Digue in reouver apre ki i ti'n fermen pour 2 mwan edmi. Sa i fer ki nepli annan mank dipen lo sa zil. Glorious Bakery ti fermen apre en sitiasyon ki ti leve konsernan son license. Depi ki boulanzri ek laboutik Glorious Bakery and Snacks La Digue in reouver son laport, i pa zanmen mank kliyan, Seselwa konman etranze. Prodwi pli popiler ki sa boulanzri i fer i dipen, e an gran kantite. E pour sa 2 mwan edmi ki i ti'n fermen, in annan en lenpak lo lakominote La Digue. Sa boulanzri ek laboutik ti fermen milye Zanvye akoz en sitiasyon license. Lotorite licensing ti fer sorti en kominike pour dir ki sa boulanzri pa ti pe satisfer kondisyon license pour en boulanzri e ki sa i en sitiasyon prive ki bann parti konsernen i bezwen rezoud lo zot menm. E Glorious Bakery ti osi mansyonnen ki ti osi annan en sitiasyon konsernan later ki sa biznes i lo la. Kwa ki'n permet ki zot in kapab reouver, kwa ki ti'n pase avek licensing, ki mannyer sitiasyon later i ete? Lo kote later, sa mon pa pou kapab donn en lenformasyon la. Lo kote licensing, bon, bos in ofer alertman pour nou renetwaye, remet keksoz, vi ki bann ofisye licensing pou monte pour vin vizit. Me apre ler zot in vin vizit, nou ti ganny nou license son 2 zour apre. Reprezantan Glorious Bakery and Snacks, Luc Banane, i dir in annan plizyer dimoun ek lorganizasyon ki'n ede pour ki i aprezan kapab reouver sa brans La Digue. E apre ki Board Lotorite Licensing in revwar zot ka, zot ti reganny zot license. Premye zour ki nou ti ouver, nou ti en pti pe ba, mon krwar dimoun pa ti ankor okouran. Me apre, son zour apre, lannmen, nou ti'n konmans pick up, lavant ti pick up tre vit, ziska ozordi la. Ler nou ti pe operate, i pa ti sa sitan parey ki la, nou pe fer pli byen. Dapre bann dimoun ki nou'n koz avek, depi lontan zot ti pe esper sa boulanzri ek son laboutik reouver, akoz i sel landrwa ki vann bann snacks parey pizza, poul ek chips, depi bomaten ziska tar swar. E sa, Lendi ziska Dimans, a en pri abordab. Ansenyan Lakres La Misère, plizyer paran e en group travayer Mahe Shipping in dedye zot lazournen ozordi pour ede donn en nouvo fasad sa lakres. Zot in netwaye, penn e anbeli lakour sa lakres pour kree en lanvironnman pli agreab. Se ti ver 9 er bomaten ki en group paran, ansenyan e travayer Mahe Shipping ti ariv kot lakres lekol La Misère e toudswit zot ti konmans debrouye. I annan ki ti pe penn, i annan ki ti pe plante, e menm bann ki ti pe demoli bann vye dekor pour fer landrwa get pli zoli e pli agreab pour laprantisaz. Nou ti'n vwar pour dir nou lanvironnman lekol pa tro tro kondisif epi ase safe pour bann zanfan. Apre pour fer laprantisaz deor, i ti en pe difisil. So dan nou demars, deza ki nou konmanse depi lannen pase, vwar en pe dan kominote, kote nou kapab ganny en pe led. E la, nou'n al tonm lo Mahe Shipping, e zot in deside pour korpor avek nou, pour ed nou pour fer sa proze. En pe beautification nou lakres, e stabiliz en pe nou playground. So sa i en debi. Pour nou maximize lespas ki nou annan, pour fer ki laprantisaz osi i kapab fer deor, san ki nou pe veye kote nou zanfan i monte, si zot pou tonbe, etsetera. Konmsi ki zot kapab fer li freely. Lo son kote, Managing Director Mahe Shipping, Angelica Pou, i dir ki sa i enn parmi plizyer travay volonter ki zot fer dan lakominote. Head teacher annefe ti ekrir nou, ti demann nou en pti pe lasistans, e pour nou sa i en zes giving back to the community. So ozordi nou annan apepre 20 staff ki'n vini, so parey zot vwar nou pe penn en pti pe, nou pe ede aranz landrwa, e nou pe fer zot en pe donasyon lapentir as well pour ed lekol relev landrwa e fer landrwa zoli ankor pour marmay. Lakres kot lekol La Misère i annan 37 zanfan avek de ansenyan ek de asistan. E direktris sa lakres i dir ki travay pour amelyor lakour sa lakres pou kontinyen menm pandan vakans ki pe aprose byento, pour ki konmansman dezyenm trimes ler zanfan i retournen, lakour lekol pou annan en nouvo vizaz. Demen, le 7 Avril, Rwanda i komemor 30yenm laniverser zenosid, kot plis ki 800 000 Tutsi e Hutu modere ti ganny masakre. Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, pou reprezant Sesel kot seremoni komemorasyon dan plas Prezidan Ramkalawan. Sa zenosid ti konmans le 7 Avril e ale ziska le 15 Zilyet 1994, en masak ki ti ale pandan 100 zour. Komemorasyon pou konmans avek depoz kouronn fler kot moniman memoryal sa zenosid dan kapital Kigali. Nouvel an bref in anmenn nou a lafen bilten pour ozordi swar. Mersi pour swiv.